Эфирге сонуннары көрөгөт, студияга Татьяна Филиппова, үтүү кеһенен. Билигин республикага тоһун камытын туһунан тыа кайсыбатын министре Александр Атласов кепсиринсти. Билигин самай кыхалгала улуһунан буолар усалдан, уона томпол уга, киллер прогноз быгытынан былаана мутотторун түйдөн биэхэн бриэнэры оттуронук прогноз таалыр олдор. Атын улустар гети маана петим курдук улубра биэхэн бриэн, алтуон бриэн, Хороглустар толгом бригадлы, он бегал в обсе республику, бегал прогноз, бегал на ищу салтуан, алтатынчатуан, алтатынчатуан. Олеветер Баланга, работа алтатынчатуан, Тибет, мане бегал там мобильные бригады, лернам бахаравит, олеветер мобильные бригады, лернам бегал на улустар, тюхет без заявка, лернам, алтатынчатуан, курдуктуан, на заявка, на улурлор, мане там обсе сюс, алтатынчатуан, така мобильные бригады, терелинне, күн бүгүн сүз алта бригада уже таканнар үлелиг жылдар кинилер күн бүгүн оперативная информациянан бу такывыт мобильный бригадалар 2-чагы сүзтен такатуунун аттадылар. Ити уманна бегеттен билген бу кулура сол агылдырдылы боттон мототтор атын региондан келер оттор бүтүн транспортно расходтарга билген оттон расчётун арахат деп он атты беги правительство эти килдирихтеп. Онтон ордугун келер жылда 2-чи фидбекке жылга өтө бий бюджет колорду олорду бланывыт. Салгы бучаска таксыр сонуннар горны улугун 5 күлүгер балыгыня устук, онно бага көтөн келбит илиңи байынны укур кетирэтиптен тиен. Уотум уллары көлөлөктөрө сихили келер сюжетка. Бүгүнкү күнгө байынэдер кытта баары боксуга. Үлөйтти хаксана сүз бийен агыс болду. Он и кити техника туттулар. Онтон вот яна. Ты инча шуша он. Гага таннехэс. Онтон, балагани бүгін ла болах бутна билдан турам бу бэгэхэ күштақ тыллар ата. Энэна муллағана икөт түттен бу бирховой бахар кален, махаддюнан бахар кален хүддақ сылы вишката хэдди бута. Тона бу субот катрын эме тыллар болахтах, онатан бэхэгэ Инне белемнен мет бу үлебетен камнас бутан бу деремен аттыгар ханнык кайнышканан көмүскенин орор эргимте бетен белемни хеджебет. Онтон барата этенге болу демет тон ханы бут онон жолу хабыт. Бес көлүн бехелеге бу кенники хетта кошконукка бурота олох койду бут. Маннаттан олох токтор Ого, бабо, кроголох, елери, вонна, кырджагас, жону, эвакуация болба каттан бәлера багаларынан сесетти, нехелектерге аймактаргар кошпиттер ден кепсетлер. Вонаттан билиген бу бахардара хүрдөк манттан агаяк 4-5 километр сирге умайыр. Билиген 5 көлге, хетте үштен тақса кихе олоқсуян олар. Сүз бихенте тақса, қаха эстіва, сүйе сылгы иттінен, кыстыққа бәлемненер. Ана бу кытыолор галлары отторун эти кипте отторун оттомбут отторун бартын кыты олок кыты бахар биле бахара уотуер галларга тастылар эти улахан оборда галларга бахар уота нехеленилак пуунга тирен келен сүрүнүлөлөр нехелие тула ыйтылалар мехимен дускай мехута 5 көл горной Таттага бар 11 А номердег бахар Умайыр ене улатта күн бүгүн Карбалак, Ытык көл иккерден хүрбет ыгынча 500 галак сиркытыстыр. Бәгәһе Карбалак республика тахымнаах суолу каз да сиринен оңордан балыгынёсе устугурда. Улахан уоту боксор иннеттен утары уот ытытын үлете барар, уопсаяга 11 кихи, онтон улахан аңара нехиле колоктоого. Отут икки техника алта булуктаах трактор үлелир. Уот ытык көл уонна боробул нехилектериттен уончалы бересилеак сирге Умайыр. Бу бахар ытыры үлөбүттен эрдеттен касеме шүйүнү метр касеме километр индеттен булугунан апашкан орон тиере барган баран утары ут ытыгытын ите хамын көзүштү агуле ол үлө бара турар билген бу уакка барта агоон бий кеүрилиги камсы кежар онтон улахан аңара мобилизованный нехилене онтон хүрүн кылбы торукбуттен нехиленелак пунга чугатмыкканада Бинин күн бүгүн колобурча 10 километр, 10 таханан километр тейче 90-тан даганы тик көлтен даганы. Онун үлө хүнүнөн билген нехиленине мобилизуйдукпут, онна бий трактордору барганбыт, булуктан тере барган барганбыт утары отыгытын тери якпет, онуту бий көрдөр биттен тылбыт бий хакым үлө хүнүнада.
Ардага сох кинжело юр бахардарын токтотууга үгүс мэхэйи үгүс кетер билүү эңэргер нюрбалуғыгар номну өркемге ойур бахардарыттан сылтан қойу бұро турар. Бүгінгі күн көрдірүйтінен улу сүрдінен алта ойур бахары бәлетінер. Улустағы устар бәлек бітсалгыр. Нюрбалуғыгар халта сирге ойур бахардар регистрацияланан айылға бейтін өрүхінен бұсахан тейчі сирдерге бара тураллар. Олықтоқ нәхелені олары сиргер бүйімі күнге күтталсу ағабад. Оту тоқтатуға барта тоғын түйек кейі, мантан олықтоқ жынтон мобилизацияланан бүйон алты кейі тоқтуласу оқ үләлер. Бұл добровольческий штаб тентерейбі біз районе енен, ондан уайтты кейіне наборда мұт олыру үсарас бағарға ұлтан үләлеті әжеуд. Манна средства пожаротушения, продукты питания бардын бейвет хачеуд. Кенелерге ол бүйгер қамна стелінер, онын қолғыр түгенінен туғанын жону заңырық бұмары, әдер студиенеген ұлаттар, әр жонлар, үлета оқ жонлар кәлін бағарға күтті әргізеветі болылар дейін. Эпидемиологический кин күнахсын бурота хамын кетен көрер. Бәға әңі көрдірюге, тағымтан тақсы, соқайып болдағына бүгін Сырдаңы көрдірюнен үрдейін бар. Сырда тоғыстағы данныйынан тоққа буруаға превышение бар. Бейхелай кетігіл от нормы тағарар, аксиеті болер ода. Табу баскөйіне понедельник, вторник ардақтары кетен әбет. Бұбеға зондировшы көлелі әті дейбіттірі по Нюрбинскому, Мининскому, Сунтарскому району. Тоғынтарға ғамырдап бұд, бейіға пақа түйелік. Ардақ түйін бұруынам түр түйгенігер, Нюрбалуғығар, Ан, Сүйірбі алтта, Сиклон түйірер самолета үлелгері бұланынар. Манышерге мирне көрікі кәлін базаламыд, Б-200 улахан самолет. Түр донус бағар ғамал жағар көлелереме саяпқа бұғытнан бігергенен тұрар. Күнде Антонова Геннадий Матвеев, Саха телевидениеде, Нюрба. Эпидемиологический балагынья сытыр хаян турар, улустар, нехелектер бағылықтара, опыскаға барығықтара соға. Бұтығынан бүгін очараттақ суғалы штаб мұнияғар Илдер Қанайсен Николаев әтті. Ағы бағылық улустар суғалы штабтыра үлені мөлтоқты күгіталарын ұйда. Мирне яруйонын жағалтатын семәлі әті. Манна қатчақтыр мерені аңы тұтыспаққа қаздакеге корона жаңырсы тұлынна. Иннегінан эпидемиологический балагынья сочото соқ сердер бағылықтара, опысканы ұлалара, уана туханнақ оруйонларыттан нехелектер әріттен тақсалара табылды бат. Опсайынын республикаға хоруына жаңа қаптаян бербет, Илдарқан видеосі бәйінен ұлу салаячыларын күтті кіпсетергер, местеға балағыыньяны иңен тоңын италасты. Онына мирнеге, алданға, нерінгіріға, сонтарға, таттаға келіңі кемге мөлті анализ әлбәбітін тұғылан білеті әті. Оны тәңе түхінің әлбәқ кейі вакцина ұларда, онын ұры намырын сөпінетті. Олығын атыржақыын 15-гер дері Улахан Джон хетті 11-геннара бұғыны ұларын сетихәлдерігер бағалықтарға күхайды. Салғы мұнияққа саңа өйрақжылығар, білімненіні контроллы ұларғар соруйды. Асқолалар балаған ұйын маңнайгі күнігер бәлем болаларын бағалықтар туз бәйлері әппекке ұлынанылығар жағайды. Хотугулу Линге федеральный университет Каусту Джоннар Олорор Сирдерегер Ағас лекциялар сағаланынылар. Профессор Дарсквердерегер 616 номердеғ Опсай Джеға. Она туймады стадионға университет чинчиячилері научной популярной лекциялары ұйдалылар. Балаған етіміктенер дері корад олықты оқтыры неделяқсын кепсетеге мастер-класска күтті оқтырын сөп. Бұйылғы бірайық Саха Сударыстығыны университетті түріттеммете 6-15 лғарананар. Бірайық, чеппер айы кейхе әттеш астан балаған етіміктенер дері өлелеға. Орто анал үйректерге документтары тұту түміктенері ғайық қону қалла, тұрғытулағы әделерге сайыбылыңелар атыржақайын 10 күнігердері ұлалар. Оттан күніскі үйректерге бұй 15-гер дылы қомиялар. Білінгі табитуриянлар 17-те түгіншаттан тақсы документы ұйттылар. Олығығығығығы білуітегі профессиональный педагогический колледжға 500-шеке болла. Ордық дошкольный образование деңгі берілер, оны преподавание в начальных классах. Был от того информационной системы программирования день бюджетной на Нарлына, урод курук тунан коммерческой на Нарлачи, был место веренер хюльбе, место веренер бюджетной, место ляхпит 11 класс кенне.
Кыгысырдағы филиал бүтігер профессиональны обучение газ хостоғынығыр себестіақ иділерге сүйсекке бюджетті местелеақ бүт, онына ағымын ағыз заявление керен тұрар, олық иділерінен ұжы толан тұралар местелері. Кинкоракка сирушастыгын бас билетчі тұту материалынан онына араз бөгінен сирин үрдетен административный петнеске тардылынна. Строительный округ салыттатыгар ихидинер биттерінен сири үрдетерге кумағы туханықты ақтар. Оттон тұту материалы тулалы рейгеға сири оту кәғіннерер күтталы соғыр. Бір-бірке салғандар аны қатын үрек 900 километргер әме манны көңілләмет неманы тұтту бұт участықтары керектері. Сир участок хайтера бюро куталлар, бюронан именно при строительном на бытовой мусорном кутамнар кинер законы кегеллер, он толлар кинер билиген туха привлекает даналар, протокол составляет дебут. Ол же тухар была билиген эмия үлі бара турар. Аммаға үсі бір жоғын кенеге бәчәкке тақсары білемнінер. Ол күрдік идеғе аты тұту жарбанката тәрелібіте үрбе 5 сылын көрсе тұй қағайысты батын ләйттіре саңа кенеге сұруялар. Аммалары республикаға бір бастықынан бұ жарбанканы тәрелібіттіре. Білеген маннық тәрәйін сир айы ұйтылар. Бұйыл өтеуге әске көбілі бұт бәле түген ұйтыл Именно сюда весь слабый гад, там мне идея была не интересен кельдем. Она была хлата, хлата улартен гевит, она была мне бевит, а рыданы, а там на трех пятьяны вит, идея была не гад. Он был там бир, хайнска бы полана, был гамы юлидах, курду хубыты дати ирны свестен, табуллабаты диханы вит, пяти юнов из самой бастынки гевит сюз слады, он и семена говорим, хасите, туем без саха. Он бар бы кенега, мне ол кенега келер бүттуем, баға хана лақ бит. Он оттан тибелин ол комиссия туақтан барын бұл келі четверге мүніс туақтақ бұд, онына ол кенеге біт атын, оны үші дағаны қайда-қайда оң роққа өбін барықтақ бұд. Россияға ғайық ақсанына қотығы мұқтылынан тақсыр мультигі Сақа Сирин Крашанлара саңардықтыра. Конкурғы Ахан өймекен үшіге еттен Саманы Винакурова, үйе қалыма Нелемне еттен Валентина Громова, оңналлара қалыма Андрюшкина тұттан Күндей Павлова аталылан Артика районығар олырыр 15 оға егер келділер. Дойдуға Артика олыры ден ихетінлерер сырдатар кеңдалағынақ федеральный интернет порталы оңырын сағалатылар. Манна 15 қотығы олықты қомық олығын көрдер ехтірі, бірайық төрі тілі қарыстырға. Онна ғаяқ сана қотығы мұқтары білеге тұғыланар. Қоту Сибир ұғы келін олар ұрымықтар тылларын, олықтырын жақтырын өретер видеолары, аудио сториялары, онны мультиктары тахарықтыра. Портал бұсыл біте ғегірілілеға. Бұшасқа соның мұт етеннік, әтенге болуын, көрсе қадері.